Mulai tema di hita selalu nah mulai tema nang di narasumber nami aparatikion molo di hita adol maon apalagi dia kita Batak nata parsita dalam perkawinan naing manian saur matua hita gabe maranak do marburu alai pokok bahasata aparatikion ima pareakon inana babalu naso maridang. Iya. Jadi kurang do kejadian di halak kita nih ngomma. Bu harus sebetulnya teknisna molodung marujung sada amai dang maridang inai. Alani dengan ma tabayutiut boha panuturion nih bilang adata ima opude pensalo do opuromora sinambariba. Alani pertikono nu pasa ma tu bidang adat mau lihat Ya. Horas marhita po para na putara dyan sila isa bukan si walong turpok na marhoja ko sila lahina bulak. Hobar tu materi na unibasa niya mata ketubong na kiniyan ima pareakon ina na mabalu naso maridang. Pareakon ina na mabalu naso maridang. Ya. At dorang so masuk kita tu materion jumolo majolo di patorak kami ima ulaun abot niroha mate pupur. Mate pupur. Molo didokon mate pupur, mate amainon, ale dang martina ading. Artina inatai dang maridang. Ate, dang maridang. Nah, tu ina nama balon beha prosesna hapeahan na tasoro du somalla molo di ulaun habot ni roha ulaunon di dokom ma ulaun marhata raja dang tongo raja ate marhata raja jala di dok maon mardalan dabolon artinya magido tangiang molo tu namod dion si mangarudo pon di pasah pulang nama saput tu ina nama baluon di pasah matujung na pasah ton hula-hulana di pola di patorak kami somalna molo songonon naso maridang dung pemulaksian udian la baru pe di patupa ulaun buka 7 di dung mulaksian udian baru di patupa ulaun buka 7 dung dibuka 7 ngon makatai maringgan molo paya dong marsipanganon ala kadarna ala dadang bardala iso tudu sipanganon alana mate pupur do ate molo pa dong si pangaron di sinon tadana holan merdepu gude dung saya bersipanganon takas do disukun hula-hulaon taringot hapeahan ni buruna behado hapeahan di burunaon laos mangido do hula-hulaenon laos dibuang memulak ditikino dung dibuka tujungna ate on merdalan nadinggad do dah hubungan nadinggad do antara pihak ni parana do parburu keluarga dinggad ale somalna dihamu akka amanami jarang do pitor di paloas pihak paranak parumene dibuan natorasni Borway no bulak saya didokot do Raja Rami isom majolo
burumuna paremain nami asarap pami marsia pulan arong do tikina haruan molo magido mulak paremain nami dinggat de taruhonon nami di bagasan adat alana yala pami pe paremain nami don i bagasan adat do omat tong dan gitu jadi sudah di bagasan adat ialap di bagasan adat di paula pe misalnya di bagasan adat ate mau lihat ya pak saat di sinon di paima tiki dangadong on ceritaon ipa dangadong misalnya nanang pariakon ima ina nama baluon jala mangido mulak ate ima mulak mau amang boru amang patam kamu mau tu bagas tinatorasu dinggan dan boy majua ngai pangido paromainon tentu ditikina patoro paromainon buaron dia laku masih panganon ima guarna si panganon sae ate ima guarna si panganon sae dengan di pataro jadi pasak mak didok kematana ima dong di pasar ida saya masih panganom pada sida di patak kasma bahwa naung mangido mulak paromenda tujabuni natorasna ima molo dangarong napareakon ate berarti hubungan putus dangadong ate adisi ima tarengot ina namang ido mulak tuna torasna alana karong napareakon nah mulak kita tujudul lekreon na gitu molo adong napareakon molo dong napareakon inaon sian anggina manang hahana manang sia si solhot dobe marga nasi solhot nama maranggi dan gitu dan pola bepasa sinamot ate alana da sidero na pareakon langsung sambung istilahna dangarong pola acara di si ipasu-pasu bahwa pertanyaan ate itu boido dia dopi hula-hula nak boido dang dia dopi dan gitu ale di saratikian dong dong diboto hula-hula naon nasi nang rumah tangga Roma madapoton hula-hula na ngatoras ni buruon itikin na madapoton hula-hula na inon di pasahap madisi ulos ale dang ulos sepetua manang ulos sela daun ulos panggopo dah ulos panggopo dah panggopo ate oke dah on di joloni si matuana ada berdang mulak ada beda okan ceritana dang mulak dah kini molo ceritana mulak molo napariakon ina nama baluon sian margana asing naholang sian paranak dan gitu bah merdalam uluaun adat nasomal alih dengan catatan si bawai mangalean paulakos sinamot sebagian tu natoras ni paranagi ate
Mantan si Matuane. Oh lo. Si Matuana do, alen wahig gabi ng dungi jalo ulos hainon. Ipapag ula ipaula sa diba sa sebagian sa Sinamoti dan gitu. Ima gabi mantan. Saliling sumber rumah tangga tapi tetap do si Matuana. Dung dilearan non sebahagian ima Sinamoti non ipaulak si bawai. Ya mantan maguan di non ate. Siya mulai titik nol persirangan ate. Molos yan margana asing ate jala berdalam ma adat sona somal nggak takas ate abang ate ima na buhi di patorak kami nang pola gejang na perlu si watota di pasae mulu neng mangido mula do ina na mabaluinon na sumaridanginon tetu dengan mai paulak marhite idahan si panganon namar tudu-tudu di dokma si dahan saya ate nauli paduaon molo na magido mulak ijulun si Matuana dope adong na pareakon sian na marhamaranggi dan gido langsung dong terpasu-pasu langsung secara sona pertanggiangan dan gido nah dang pola dia do hula-hulana manang dang pola dia do boido dia do hula-hulana alai titikian non helanana baruido buru non roma daboton ima jebuni hula-hulana jebuni parburuon dan di pasah betong ulus sela manang ulus sapetua ale dokoma di pasah ma ulus idokoma ulus panggopo ate imate alai molo na pariakon ina na babaluon na sumaridangon siya marganasing na holang mardalam ma adat na biasa jala ikut pasahaton ndak sebagian sinamot nong di pasar di paranakian tu paranagi tu mantan si Matuanai Iya. ngodangan non dianggap dia tetap parumain na ima na ada ni kita batak kate imara na buhi di patorak kami taringoton ate Jadi mulai si Matuane yang pasaton na ulo sela. Ay nga, John Manasing nama kan? kan kau udah merdalan seorang biasa daung lagi non daung molo humargana asing ada ti merdalan seorang biasa alai dengan catatan si kompolagonna masih bagian nong sinamot dari pasar ni paranagokian sona gatina si Matuana ima pertanda putus hubungan dah mulai ate mak molo dong suku-sukun pinasa matua muamang ya oke suku-sukun nami tu narasumber nami nakanin negara matutui morosoma panorangan munai di permulaan ni cara-cara ina nang mobile na samaridang melalui arong jalurna ale haro binaireng lasian udian itu mulak inaon narum masalah na manawado na baduaon molo masalah harta na binukan yang halakon na dua majo buhado ahanyon keberadaannya morade perjulu lagi do nakini ngaripe di patorak kami terjadi kasuson na normatif doon hubungan nadinggan antara keluarga di Paranak do keluarga di Parboru ate kan ini wagen berarti mula senudian disima di Patupa mula matu jabu disima di Patupa buka tujung manang uka tujung dungsai masih panganon langsung di Sukuton Parburuan tersongon HP hari buru naikan ini wagen jadi molo adong di luar nih na normatipon na biasaon berarti ada distorsi antara pihak Paranak do Parboru dan gitu ada mungkin hubungan yang tidak baik dan pola bahasa tas satu sih kita makatai adalah keadaan yang normatif jadi molo masalah harta kuno gini misalnya antara amat tahun dohot inat tahun nunga adong artana rainar waku
masalah ni nasida duinon dagido hakna duinon. Ada kuboto, anong no ikatan ni artaon amang uda taringoti pertikira pinasa amang uda onan non bude gabis ada bahasan ate. Mula dong do artane na pinukana hubunganna ngabo rata tong nang dong be istilah ibuan baru nasian udean. HP artana adong do na pinukana kan di songoni ideologi. Ina nama balui buanon ni natoras nama neng nai boto na kadi don wae. Artinya denggamma tetap hubungan keluargane tu si matuana. Kala adong melalui harta gono ginion atau adong dona pinukane ya nakonna jadi hubungan ni tetap do berlaku. Ale biasa no idon isukun buaron namulak lah tanda behado respon ni pihak ni keluarga si bawah idon waikat ipaluas do manang daun do dan ido somala kan bolo keadaan normal do darang terlian onai bolo si boto ada do darang terlian onai raja nabi ala ringgado dia lapami sia juloni rajai dengan depo lakon nami molo mangido mulak molo kan idon waikat molo di pangido paromain nami mulak oh dah molo lagi pergi mulak, berarti keputusan terakhir ada di Inai non kan Indon Wangen. Nah, imara nabui di patorak kami deh. Adong sukun-sukun. Ya, usah na ima. Betul. Mulai tema. Jadi nak itu tu nunga tekas. Songo dia do teknis ni molo pariak di pariakot tu anggini namoding manang tu abang ni namoding songo ni nang tu marga nasi. Ada dong do tu nahi binegi Bohado molo na pariakoni si matuan. Teknis na soal dia. Iya. Berarti sama-sama nama balu teh. Oh. Iya. Nama gugui nama buat. Ido suku-suku. Inama? Ya. Mulai tema molo memang molo ta persiajari molo ta beden cara perhok ripion dia lak Batak ngejulu jala masar sapin wangenon ima pariakon para mainna alana sama-sama mau balu kan idon angin sama-sama mau balu ba mulu semua ni hakna deh kalau pertanyaan saya pasu-pasu cuma ya nah ada nggak orang hukum sosial lo dicibirkan orang hanya itu doang gitu dan gitu cuma ada konsekuensi nah madonga sabutuha alai asing sudut kan ini orang gawe maramang udah menon melodong ridang nasi anon anak nasi apa juga maramang udah kan alana anggini bapara deh gawe ruduk pertuturan teh unang maruduknya nale melodong soni ya kita selaku adat ya tetap berjalan hal yang biasa dan itu sah dalam adat Batak sah dan gitu unang taruh kudang sah ada sah dan gitu torni uluni masna dwi. Adong istilah nama toko daripada halak menggulmi ti pau pukir na tumbako mawin na gitu asing baju lo dibalik dia teh. Tersongo ni marai daro aku teh. Adong dawe. Biasa ni ana mau udah ku pusarau no kusosongo ni terhatuk ni menuk. Dia bana magajak kuan persoalan na Walu dinakengan. Nama gugui nama buat. Nah asing tu magugui. Memikirkan Adong dawe. Abang udah opuk. Dapat? Tasong ni marat, adong dawe. Itu teh, boleh benon tabang aja teh. Ye song ni marai naroha panorangio di son. Ima pariakon ina nama balu nasomaridang. Dan gitu molo magido mulak mengata kasnikin tawoto sama nima prosesna. Molo di pariakon naka halakido peanggina manangabang na ngatakas tawoto molo di pariakon marga na asing na holang sian marga di simatuara na parjolo nungadong tapabua molo dang di pasahat sinamoti artina sinamo dari pasahat di simatuara hian tu ratoras di parburuon salin yang sori jalo
si matuana hino dagiro dianggap domino tetap hot si matuana, artinya tetap tuhor di masna, tetap tuhor ulu di masna. Sikir paula di masalah balgana manang otikna dak kusi alai prosedural na ido ate ya ido ate adong dobe Molo sore mana bulan, molo rok pun mana kalau si jauh di Simatoni buido. bui Mana kita ngomong begini kan? nah tetap bahwa dia tetap paruh Kan orang maraton, ada ngi bahas samusan naik molo isi di mana tolu si dokon buido. artinya kan molo magido mulak paruh main nabi kan ido kan ini udah kira hataku molo magido mulak paruh main nabi raja nabi denggamma patar kodinggado pataron nami ala dia lapami pehian di bagasanada do paula kon nabi pe di bagasanada do ide tong molo akka si boto adat dagino ido tersongo di mara ate molo ate madi hamu akka manami enggak lam takas pangatusiota bui mandok kita nagawi panuturi molo dong akka ulah si songonon oleh ate madi hamu amang marsangak matuhatta marsangak mau putar raja silai sabungan marsangak pada kita mau para putar raja silai sabungan suatu turpuk namar hoja kusila lahina bolak horas madi kita